Naiya ka mo tayo. Para sa game pa? Wow! Bagay. May exam din ako bukas. Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Matindog po kita sa pagbuon kan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Eutychius before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever
Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. May accuse, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang,
asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, pati kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat by Mr. and Mrs. Eddie Chan, Gwyneth Catherine Anyoso, Hesmundo family, J.R. Liana and family, Alaba family, and Velasco family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. For Janelle Reyes for favorable result in professional pursuit by Arabia and Reyes family. For healing of Josephine D. Guban by Manuel G. Dacudaw. For the upcoming board examination of PNLE 2026 and NCLEX by Cristina M. Villanueva. For complete healing of Magdalena Lita sa kahagadan kan Lita family. For continuous healing of May Joan and Milagros Hesmundo by Hesmundo family. For personal intention sa kahagadan ni The Verge and J. For board exam by Clarice Bragais. For upcoming nursing board exam by Toreda family. For prayer for the sick of Alexandra Naper. For healing and recovery of Jasper by Belgar family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Stephen, Dolo kan Malen Ahoro and family. For the first death anniversary of Estelita by Lani Grajeda and Mendones family. Para sa kalag ni Leonora Lubice by Maureen Joy Ternida. All Souls by Hesmundo family. Para sa kalag ni Evelyn by J and Verge. For the third death anniversary of Erlinda by Navarez and Austero family. Para sa kalag ni Yoli sa kahagadan kan Ballesteros family. Para kay Edgardo Ranieses by Ramona Ines B. Ranieses. Para sa kalag ni Rafael Lutino sa kahagadan kan Lutino family. Matindog na po ang gabos sa sinsarabay niya itong awiton an awit sa pagpuon. Ultimong Webes kan bulan na ini, punanta ang selebrasyon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Si Hesukristo sa tuyang Maestro, tinutukdoan kita manungod sa kahadean nin langit, kung paano mabuhay bilang mga siyudadano nin langit. Punantaan selebrasyon. Ako untaan sa tong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria,
Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan paladan na apostoles, nagtugot ka na mamidbidan mi an sa imong ngaran. Hulikan mga pamibi ni Apostol San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan, danay na magtalubo sa mga tawong nagtutubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon, ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ang tataramon nin kagurangnan nakaabot kay Jeremias na anolay, bangon, asin paduman ka sa harong kan parakuron. Duman, papasabot ko sa imo ang sakuyang tataramon. Nagduman ako sa harong kan parakuron, asin ituon siya duman nag-aabala sa atubang kan sa iyang koronan. Ang daod na dalipay na sa iyang ginigibo, naraot sa iyang kamot. Kaya nagibo siya nin sarong bagong daod, siring sa pinagmarhay niya. Dangan uminabot ang tataramon nin kagurangnan na anolay. Dai ko daw magigibo sa imo, harong ni Israel, siring kan ginibo ka ining parakoron. Hilnga, taarog kan dalipay sa kamot kan parakoron, siring kaiyan sa sakong mga kamot, o harong ni Israel. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Umawa ang kagurangnan, kalag ko, o umawan ko siya sa bilog kong buhay. Aawitan ko ang kaumawanin sa kuyang Diyos, mantang ako may buhay. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Dai kamo magsarig sa mapangyari, sa mga aki nin tawo, huli tamayo sa inda ang kaligtasan. Kung sinda magadan, minabalik sinda sa daga, sa aldaw na iyan, napapara ang gabos nindang kaisipan. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Palada ng tawo na tinatabangan kan Diyos ni Jacob, ang sa iyang paglaom ibinubuktak sa Diyos na kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga, kan dagat asin gabos na yaon dyan. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus nagtaram sa katawuhan, siring man ang kahadean nin langit, nakakabaing sa hikot, na ihinulog sa dagat, asin nakadakop nin gabos na klaseng sira. Kan pano na, hinawas ang hikot, dinara sa baybayon. Ang mga marhay na sira, tinitipon sa alat, alagad ang mga maraot na sira, itinatapok. Arog kaiyan, ang mangyayari sa katapusan kan kinaban, maluwas ang mga anghel, ang mga maraot lalainon sa mga banal, dangan isusugba sa urnong nagkakalayo, duman ang pagtangis asin pagragot nin mga ngipon. Nasasabutan nindo ini? Opo, simbag kan disipulos. Sinabihan niya sinda, kunsiring, ang lambang paratukdo na may pakasabot dapit sa kahadean kan langit, nakakabaing sa kagharong na minakuanin mga bagay na bago, asin mga bagay na luma, hali sa sarayan. Pakatapos pag-usip kaining mga parabola, naghali si Jesus duman, nakaabot sa iyang banwaan, asin nagtukdo sa sinagoga. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sarusa na po ang goal kan sarong paratukdo. A teacher desires one thing, na ang estudyante niya makanood. Ano pong sukol na ang estudyante tunay nang nakanood? Siguro kung teacher po kamo by profession, nag-iisip na kita kan content standards, evaluation tools, grading system. Ano ba ang measure na nakanood ang aki? Tama na po ba na nakapasar sa quiz? O na perfect an exam? O nakapasar kan semester? O nakagraduate? Arin ang sukol na nakanood ang estudyante. Aram ta by experience, ang tunay na nakanood na estudyante, pag an inadalan, binago ang buhay kan estudyante. Nahihiling ta ini, many years after school. Kaninot, kan nag-aadal kita nin algebra, nagsabi kita, anohon ko ini? Ang gibuhong ko digdi. Until later on, we realize that there are real life problems that require mathematics, not only algebra, but also calculus and other things. Kan nag-aadal kita nin grammar, sabi ta, anohon ko ining rules of grammar na ini? But later on, kan nakakataram ako nin malinaw, may halaga palan so inadalan ko. Kaya, aram kan sarong engineer na nagtutugdok nin darakulang buildings, darakulang mga tulay, inadalan ko ini sa laog kan classroom. Nakanood ako, taso inadalan ko is at play. Ang sarong doktor na nagbubulong, aram ta, inadalan niya iyan, duman sa classroom. Ining mga propesyon, nag-aradal ini. Kaya nga ni dahi kita nagtutubod lang basta sa internet. Ano po? Dahi pwede na pag may namamatian ka, an kukonsultahon mo, TikTok. Makonsulta ka sa profesional, nag-adal, may naaaraman. Parehas man po inikan sa tuyang buhay pagtubod. Pag ang mga hapot na are matters of faith, hindi pwede na i-chat GPT ko lang. Pwede man. Pero may mga hapot na daiman kayang simbagon kan internet. Halimbawa, paano ko padakulaon ang aki ko? Paano ko isi-save ang marriage me? Pwede ko bang ipa-abort ang aking ini? Paano ko tatabangan ang sakuyang elderly parents? And many other questions about the faith. And I can't find them on Instagram. Mahanap ako nin otoridad
na matukdo sa ko, asin babaguhon ang pakasabot ko kan buhay. Jesus is our great teacher. Asin ining mga nakaaging aldaw, kung ora aldaw po kitang nagsisimba, pinatukaw kita ni Jesus sa iyang classroom. Over the past few days, we've been listening to His lessons. Asin pag nagtutukdo siya, pinapaagi sa parables. We've been listening to 7 parables. Rumdum siguro nindo, a few Sundays ago, we heard the parable of the sower. Naigwada ang parauma na nagsabwag din banhi, may 4 na klaseng soils. We also heard the parable of the wheat and the weeds. Nadangugtaman ang parable of the mustard seed, parable of the yeast. Kan last Sunday, parable of the hidden treasure and parable of the pearl of great price. And today, nadangugta sa Ebanghelyo ang ikapito and last parable, the parable of the net, na sa katapusang daakan kinaban, lalainon ang maraot sa marhay. Ngunyan, kan tapos na po si Jesus na itaram ang 7 parables, igwa siyang assessment. Sabi kan teacher, do you understand? Sabi kan disciples, yes, Lord, we understand what you're trying to say about the kingdom of heaven sa paagi kan 7 parables. Sabi niya, okay, kung nasabutan, igwa pa siyang panghuring parable. Sabi niya, every scribe who has learned about the kingdom of heaven is like the head of the household who brings out from the storeroom both the new and the old. Kagaw siguro so nagdadamog. Ano daw, Lord? Sabi kan kagurangnan, after listening to all the parables, ang nadangog na ang mga leksyon, kaipuhan magin madunong, na kayang iluwas ang inadalan, kunno arin kaipuhan. The old being the Old Testament, the new being the New Testament. In other words, ang mga tinukduan na ni Jesus, nagiging paraataman. We are now stewards. We take care of the treasury of God. Ano po ining treasury? Ano ining kayamanan na dahil nagdangog kita kay Jesus, pinagkatiwalaan kita nin yaman? Ano po ba ang kayamanan ng church? Ito ba? Itong simbahan? Ito bang mga gold-plated na ito? Or when you go to other countries and we see our older churches, or when you go to the Vatican and you visit the Vatican Museum, iraon duman ang classics na mga trabaho in fine arts, yun ba ang kayamanan ng simbahan? Yes, and more. Inot na kayamanan kan simbahan is the Word of God. Kayamanan ini, dahil pag ang tao naghahanap na nin katotoohan, pag ang tao naghahanap nin paglaom, pag nawawaran na siya nin direksyon sa buhay, iluluwas kan kagharong ang Word of God. This is our first treasure. You bring out the Word of God. Ikaduwang treasure kan simbahan, ang sacraments. We have 7. Pag ang tao nanluluya na, we bring the Eucharist. Pag ang tao naghihingagdan, maapod nin padi, uulyohan. Pag ang tao harayo ang buot sa Diyos, sa kapwa, darahon sa kumpisal. Every time that people are in need spiritually, we give the second treasure, the sacraments. Igwa pang ikatulo, kayamanan kan simbahan ang pangadji. Sa pangadji, nagigikitang harani sa Diyos. Kung minsan pinapaagi ta ang pangadji sa sacramentals, arog kan rosary, ang scapular, mga medal, holy water, yaunan sa tong holy hour, adoration, mga novena, ining pagdebosyon sa mga santo, pagpilgrimage sa holy sites, gabus ini kayamanan kan simbahan, tanganing kita, danay naharani sa Diyos. Asin panghuri na kayamanan,
iyuan pagsabuhay kan sa tung pagtubod. Dailang kita nagtutukdo kan tataramon, naluwas kita sa mga simbahan, tanganing isabuhay ang sa tung pagtubod. Sa paagi kan paglingkod sa kapwa, pagtabang sa nangangaipo, pagkamuot sa mga kulang ning pagkamuot, dinadarataan pagkamuot ni Kristo sa luwas kan kudal kan simbahan. My dear friends, ini po ang kayamanan ta. The church is rich and we are the stewards of this treasury. Kunsiring, kung kita po ang paraataman kan kayamanan na ini, igwaman kitang mission na sabi sa gospel, iluwas kan kagharong pag may nangangaipo. Huwag po nating angkinin ang simbahan. Kailangang pinapamigay sa kapwa ang kayamanan ng simbahan. Kaya, kung may kapamilya ka na nag-grieve, ipangadji, bring the treasury to that person, the treasury of prayer. Kung igwa kang friend na naparayo na sa mahal na Diyos, bring them back to the sacraments. Share with them the richness of our sacraments. Kung igwang tao na nawawara, warang direksyon sa buhay, bring them the Word of God. Tell them about your favorite verse. Buy them a copy of the Bible. Bring them to a Bible study group. Kung may tawo kang kamidbid na nagtitios, bring them the compassion of Christ. Dear friends, in other words, ang kayamanan kan simbahan, itauta sa kapwa. Ini ang sukol na nakanood na kita sa classroom kan kagurangnan. Kaya ang hapot, bako lang na nasabutan nindo ini. That is not the question so much. The question is, how do we teach others what we have learned? Pirmi kitang yaon sa St. Jude pag Huwebes. Pirmi kitang yaon sa parokya pag Domingo. Dakul na kitang naadalan. Sa katapusan kan pag-adal naghahapot ang maestro. Nasabutan nindo ini. Ang tunay na nakasabot, pighihiras sa kapwa ang inadalan. Tabangan lugod kita kan mahal na Diyos. Tabangan kita ni St. Jude asin kan ibang apostoles na lugod ang nanudan sa simbahan, ihiras sa kapwa. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang kan daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, na mimibi na sa imong akoon an samong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtao kan mga langit nun nakatukdoan sa gabos na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman, kaibaan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkosya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon.
Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang mabiniu na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo kan satuyang maestro. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga in siring sa langit, an sa mong kakanon sa araw-aldaw, ito mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maagindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu. pagpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uyaan sa tuyang maestro si Yesu Kristo. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalagmaw umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po. Prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick.
for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa imong espiritu. Tanganing ansa mong ginigibo sa pagtaong galang sa pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nag-abot po sa 24,355 pesos and 85 centavos. Ang naambag na po siring na oras kan misa, 4,700 pesos and 85 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,123 pesos and 35 centavos. Sa aga, Hulyo 31, aldawnin Biyernes, sa tuya pong isaselebrar ang ikasisentang anibersaryo kan sa tuyang parokya sa oras na alas 5:30 sa hapon. Inibitaran po kamo na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man sa masunod na semana, Agosto 3 sagod 5, aldawnin Lunes sagod Miyerkules, magkakaiga po ni Triduum Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga pangaran kan kalag na buot niya tong girumdumon. Siring man bilang pagtaonin pagalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan. Sa tuya pong pinapagirumdom ang pagsuulot nin angay asin desenteng bado sa pag-atindir kan banal na misa. Sa kababaihan, day po magsuulot nin sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder o crop top. Sa kalalakihan, likayan ang pagsuulog nin sando asin shorts. Ang satuyang maayos na pagsuulot nin bado iyo ang simbolo kan satuyang pagrespeto sa Diyos asin sa kasagraduhan kan simbahan. Salamat po sa indong kooperasyon. Maut mi pong pasalamatan na nag-donate ka na kaaging semana. Duwang anonymous tig 1,000 pesos, anonymous 700 pesos, 1,000 pesos. Apat na anonymous tig 500 pesos, Sariba Family 2,000, HG and Ian Peña 1,000, Devotee 1,000 pesos, 400 pesos, 100 pesos. Diyos mabalos po. Utrohon ko po ang imbitasyon sa aga po, July 31 is the 60th founding anniversary of St. Jude Parish. Kan July 31, 1966, iyo po ang pagpuon kan sa tuyang Filipino-Chinese Apostolate digdi sa probinsya nin Albay. And tomorrow will be the 60th anniversary of that founding. Imbitado po ang gabos, ang celebration ta is at 5:30 in the afternoon. Matindog po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.